Nɛr malä kɛ nhiam, kä naath diaal kɔn ti liŋ kä ruacni kä Nuer Online TV. Ɛn dämandun ni Caŋ Kuɔth Nyɛk. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruacni ti banɛ kɛ nyuak kɛɛl, ce̱tkɛ mɛn kɔn a lɛn wän. Mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan ɛn walɛ banɛ jɛ liŋ. Rɛy wec kä South Sudan kä Juba, ci kumɛ cɛ duɔl ni ɣöö dee kɛn internet rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw dee kɛn ɛ gɛk. Ci gak internet kä duŋdɛ social media kɛɛliw. Kɛn social media, lat kɛ ruacni ti cia thuɔ̱k thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ, ba jɛ gɛk, ci kɛ ruac mɛ kɛn kuɛn. Ci kɛn lat ni ɣöö ba social media ba jɛ gɛk duŋdɛ ɣöö tëë mi gɛykɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn internet dee kɛn gɛk kɛ jɛ kiɛ dee kɛ social media dee kɛn gɛk kɛ jɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɣöö mi kɛn gɛk. Ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec kä South Sudan ci kɛn ŋa̱r ɛn tämɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cɛ gak ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, nɛmɛ ɛ comment mi ca thop ram kɛl kɛ SPLM party mi secretary bä, kɛn ni internet ɛmɛ kiɛ social media la ruacni ti ka̱n kɔn rialikä la kɛ wi̱i̱ a latdɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ba social media ba jɛ gɛk ca guic ɣöö nɛmɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci kum South Sudan cɛ jɛ lɛl. Ko nɛmɔ ala freedom of speech cɛ thil ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi gɛk ɛn social media kä South Sudan ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ŋutɛ ku kɛn lar ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ gɛk duundɛ ɣöö cɛ gak ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ kɛn ni bi kɛn ɛ guic mi bi kɛn ɛ gɛk ɛ kɔr gua̱th ɛn bee duundɛ ɣöö tämɛ cɛ gak. Lɛr rɛw dee mɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ca kuäär SPLM party, la ram mi secretary ca jɛ duäc ɛ ŋuɛ̈ni rɛy wec kä Eastern Equatoria ɛn walɛ kä Lafon County. Kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö wäc kä ram ɛ la commissioner duŋ Lafon County. Kɛ kɔr pay wä ci kɛn ŋuɛ̈ni ti bä ci kɛn kuäär ɛn commissioner bä ci kɛn ɛ duäc. Lat kɛn ɛn ɣöö ci nɛ go̱r ɛn commissioner ɛmɛ cu kɛn ɛ duäc ɛlɔ̱ŋ wa ci kɛn duäc duäc mi di̱i̱t. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu rɔɔdɛ bar ɛn tämɛ ci ramdan la kuäär SPLM party ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi duäc kɛnɛ ɛ ŋuɛ̈ni wut ɛmɛ mi la SPLM party secretary nɛmɛ mi te rɛy wi̱c kä Lafon kä Eastern Equatoria ɛ jɛ ramdan lo̱k ɛ wäc kɛ commissioner. Ci kɛn ɛ cu duäc, nɛmɔ jɛndan tuɔk ɛ tämɛ wä rual ɛmɔ jaathin. Ci ŋuɛ̈ni ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ci kɛn ɛ tɛɛr ɛn tämɛ rɛy wi̱c kä Eastern Equatoria. Wa ci kua̱r cikɛ rutdiɛn bar, ci kɛn wi̱c ci nɛ go̱r ɛn commissioner ɛmɔ mi bia no̱o̱ŋ kɛ buɔ̱m no̱o̱ŋ jɛ kɛ buɔ̱m duni wä bia nɛn jɛ mɛth kɛ ta̱a̱ dan cia nɛn. Ci kɛn ɛ duäc ɛn walɛ, nɛmɛ jɛn lɛr dan ca lat. Lɛr diɛn ban in gua̱a̱th ɛmɛ, ca kok ŋuan ca yuɔth nhiam rɛy wec kä South Sudan. Ca jath ca kok dee ca yuɔth nhiam. Jath wa litir 1 walɛ la wi̱lɛ kɛl wa tëëk kɛ 615. South Sudanese pound ɛn tämɛ wa cɛ rɔɔdɛ yuɔth ni 885 South Sudanese pound. Wa rɛc bä ci kokdiɛn cɛ nyɔk kɛ mi wee piny ca yuɔth ni jɛ piny. Kumɛ yuthɛ kok jiäth kɛ nhial, kä rɛy tin kɔn kɔakä community yuthɛ kokdiɛn yuthɛ jɛ piny. Nɔnɔ ca wä nɛmɛ cɛ gua, wa ci thilɛ pɛr nɛmɛ ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ci nɛy tin kɔn tin la geer thor biɛli kɛnɛ geer mɔtɔri ci lɔcdiɛn cɛ jiääk kɛ ta̱a̱dan ci kumɛ, ci kɛn kok jiäth kɛ ci kɛn kap nhial kɛ jɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Nɛmɛ ɛ jɛndan dee kɔn liŋ kɛ ruacni kɔn tuɔri wec kä South Sudan, ɛ ba dee kɔkiɛn banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bi ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.